Thaina mamangaida Amrapur kauba khul ama Sahardagi khara haitharaga leiba khul amani Khulsi mi yamna pakna taba khul di natte Adubu tariba kharadu asuki matik nungsi chanana leiminai amaga tathok tasin taunaduna Adugumba khul aduda Thoibi kaubi ahal amakak leirami Lausing Thoibi haina su khangnai Magi phagi manba wahai watada khul adugi miyamda aduki matik kanaba piri Magi machanupa tompok amadi mamau pisakti hingnabagi lanphamda langphaida thabak suba chatlingai mahakna magi masusingbu sectionna garida soikigadage hotnajaido numidang khuding phungada mana chak thongna masu nupi thambalda hek wari mayam libiramboiredo numittuso Thoibina chak thongli thambaldo mapalomdagi kanna changlei Isu sana bahalak labaro. Abu buak, adubu buak. Kaidhauraba, hayune. Mani matumna hangliba, phungawari bu kainuna. Nangdi kari kumlamlaba. Aina ne, sumaina kumlamliba. Phungawari di kaino hangde. Ado, akhoi bu buakna nukigi dilibi haiba. Yengu, phungawari haibasi thaina dagi. Aikhoina pokdringaidagi ne adumak leiramlabani. Phungha mapanda yummadugi angangsingna ikoina phamba adugane yumdugi khwaidagi ahal mapubok nadraga mabenbok nane sangai wari oina wakhal lausing piba yaba wari libado adubu phunga wari kawe adubu ba ngasidi kari wari libidoino ngasigi wari sidi matawani wari oina lirage ko maming ti kai kauge bubok na ngasi isu sanada ligadari wari si masigi mamingdi sana thokpi chaphu aya adui nungai niye liba ro bubo lirage adudi isu sana wari si munna taru ko Khul amada marup ani khak leiramboire amana pisak kawi aduga amana tomba kawi tomba amadi pisak ani se asukki matik luna tina boire adubune pisak amadi tomba ani gilicha thajati yamna tongali pisakna suning nomningi thabak chilhau thidi adubune tombadi wadana nungaiba pami adumakpune yamna khetnarabasu ani she nongmata kainabadi tawde pisaksu tomba udre leingamde tomba su adumangai matamgi matung ina tomba amadi pisak animakto mayum paledo suning nomning ba pisakti sel talurage haiduna mayumdagi thoklakle aduga magi mataw tombagi mayumda lae itaw tombo tari bo nangbo kari leire gaina aina nanguna khunjinda thengnabada thabak suba chachi sen taluji tauna haigidudi Aidi koksi sikpana lori ana kona chalasida hai natat khange chasilo problem lo selo chaseba asingmani hairisi aikoi chak loidri ta chakayari to lambida phang kai no pangcha cha lore akhoi ga jinu pi thiram ni ne khoi sin tan da ba paisa tan da ya da ban sumaili thokpa ya manate phang ma tum cha lore chasilo Asumna hek pisak na ngamdana tombado mayumdagi puduna lakledo asum lakpana khul amadagi ani dagi ahum lalaktuna lakle itaw nangna thabak suba chasi hairisi nate kari thabak no sum chatpasiro itaw chingda challanga singmoina challaje aduga pudharaga yolaje singya naba mapot masai su yorktana kamayanduino ya pali jidi singjang man ba ya suyam chongna pali jibu sumkanda season na dana karam kanda season na doyo nang jidi madaw anido asumna phagi tawduna nokminaredo aduga makhoina asum lakpada mi mayam omsinduna leiriba mafamdu yaurakle ada mayam omsannarisi kayu janoi to ita haipete yeng lusila makhoi anisu mi omsinduna leiriba adomda sanglakledo adudagidi pisaknane leiriba mi amada onchinduna hangluredo
mayam kay daw ba yogi? Sumdaw ni bungo. Sida layriba chapu ni si maron thoi. Chapu ni si ngasai dagi aikoi na purage haibabu. Makoi gi su mapu lay haidu na puge yadadana laydam libasini ne. Maron thokpa chaphu haibabu bo. Maron thokpa chaphu. Adudi akhoi chaphu si maron thokpra. Thida angau bisidia. Kadai thokani ge. Bubu wari makhadi. Makhadu nanya asumna tawrakle to. Tilamba miyamduna ngangnaringay tanja aduda Tombana pisakta chirol tawrakledo. Suk chawkhlaba matam sida kadai dagi maron thokpa chaphu no daita. Kanada bawani chasila. Asumna tombana haibadagi marup anido chatlage haina mamai leiduna chatpa hobaga angakpa makhol ama tarakledo. Ayi mapu chatkidore khamu pantharanu. Bubu chaphu tuna duma hareira. Haira ini. Aduni mapu se kaka pisaka kaka tomba goire. Isu sana wari se hana mukta ta ko se. Adudagi di kamdaure do. Chatluraba tomba amati pisak anido chap lepi khonjel do tabada aduga chaphu aduda sangtrik yengduna leikhredo. Ngai haki matungdagidi mayamna nakhoi pukro haimanbedagi saphu adu putuna adumak lakle thabak chatkane haibado adumak chattaba makai makhoine hek halakpaga wari se moigi nupi aduda loina liredo nupi ani dusu ngakpana kham thengledo kayamuk matik mangal chawba chaphu nu yenglage khalladuna pisaki nupi aduna chaphu aduda sak thongledo sak tu thongba loibaga charage haina haidokpadadi chaphu adudagi chak thokpagi mahutta sana ngakta oina thonglakledo madu ubada pisakti ngakpana kham thengkhre chakadu chadaba makai magi matawdu tamlurage haina lakle pisakto nungshitki mang thaduna lakle matawgi mayumda. Tomba! Itaw tomba! Kari layre itaw. Ngahan maron thokpa chaphu ne na porakpado. Aduda chak thongjalluban. Ada thidorakpadadi sana ngaktoina thole. Kari wanu ne hairisibo itaw. Asingmani ni taw. Thajadrabo. Asingmai thole. Aikoigidi porakpan numitudagi hauraga haujik pagwa adum thonglebani. Karisu tholakte itaw. Horen numidangdo ada amtanga yengoy to. Pisak asi hairamduna satkre. Tompo praprap imungda changlai aduga chaphu aduda munna yengi. Saphu aduda tombana hairakledo. Aikoigidi nungtigi nangonda chak thonglaga chaba. Nongmatasu sana ondaba. Aduga itawgidana onba. Michang mikai naiba. Tombana adumna hairaba matong ngaihak leiraga angakpa mawongda chaphu aduna hairakledo. Nangdi thabak susuningdedo lemna ngaibadi kadaidi yarani haige. Nangna thabak suba hawbudagi adum thoraklani nasana subagi mamalduni pidaurise. Chaphu duna adu haibadagidi tombasu thabak kanna suba hawkredo. Mane hek thabak suba hawbadagi magi chaphu adudagisu sana mayam thoglakba hawre. Asum tawdana marup anido wata padana khul aduda khwaidagi ina khunba oina leikhiye. Bubu wari se yam nungaye. Lao sak chanab tawrasi chaksu loire. Bubu akhoi chaphu si sana thodi nungai ko. Yengoi nangi imaga bazigana aada larido sana talibani. Tanbu tandraba hotnababu kallaba. Nongma natraga nongmadi mai adumak paklagadabani. Sukhot hotnadana ai nungairakani haina laibadinya yaroi ko. Lao saksi ingkrani. Asumna masu maben anido chak ising chaminari